Sa pead uskuma püha õde. Oh, aga isa, ta ju ei kuula mind. Küll ta kuulab muusikat. Lauluge pai, lauluge pai, meie südame muutab. Ära kunagi alahinda muusika jõud. Aga mu isa ei anna selleks iia luba. Mulle aitab lua küsimistest. Kui võimalus avaneb, ei tohi sa seda käest lasta. Haara sellest kinni. Senior de la Cruz, kuidas teie oma võimalusest kinni haarasite? Ma pidin oma unistusse uskuma. Keegi ei kavatsenud mulle midagi kinkida. Minu ülesandeks oli selle poole pürgida. See on su unistus. Ja tee see!